kuva kera Yego. ariko no munsi uri kuraraba umuziki w'ingozi warasubiye inyuma ntaho bideha bipfira he uko nukuri umuziki w'ingozi warasubiye inyuma rimwe na rimwe nkuko hari abaririmbyi bamwe bamwe bagenda barisamaza bagenda barasamara ukuntu kugenda gutandukanya ariko bambabarire apro yo kuba twebwe aho dukorera n'ibyo dukora bitari ku rwego nk'ubwo abandi bariko natwe ubwacu hariho abantu banegirija kandi bafise impano ingozi harabaririmbyi benshi mugabo niburabura uza gusanga mu iki gihe bagenda menga barinyegeza ntibagenda baraboneka cyangwe no kugira ntibanagerageza kwanza ntibariko baragerageza ego kandi namwe muragenda murabibona ego kubera kino n'ingozi umuziki waho ubona bipfira nturambwaneze byapfira niko abandimvye kumbure mudakora ibishimisha abantu n'amaradiyo atabavuza n'amastudio adafise iyo quality iri ku rwego hejuru bipfira oya sinzi kweri ahantu biriko birapfira ahantu biriko birapfira nkuko ndiko ndabivuga abaririmbyi ntibariko baritanga bamwe bamusanga menga ibintu byo kwinyegeza ntibariko baraboneka kubera ingozi niho umuziki uri hariho abantu ubwanje naje mvuga ati respect babaririmbyi b'ingozi muga kugeza kuno mwanya usanga batariko baraboneka niho biriko birapfira rero yego byiza yitwa number 7 kumbura ibibazo byanje no bigabanya reka tuduza akaririmbo kamwe mutwe yakoze twumvishe abarundi abari kwadukira muri rusangi hama ino ndirimbo nza kwikoresha ndabakira mwege mu mugire byinshi mu bivuga ko ariko kuri message salama Jewina Ndevariste nzoyisaba ndamukiza number 7 ndamuramukije yego yubahwe yes ndi ndashimiye Vedaste ndiko ndabakurikirana 5 turanezerwa nisamirizi buntu sana reka nipfuza ijoro ryiza warekaje mu byo gutasha sivyo turi mukora umuti Jewina ndi Abubakar Abdul Karim imugogo ndakwemera mu kazi kawe urashoboye mugenzi duhe amakuru ya satellite si sad bihad sad bameze neza hariho koraba gomba korana n'umunyakenya tutaramenya izina gushika no munsi muhitege sana kandi beautiful yiwe kuri YouTube gande muyirabe nabonye igombi kwizihumbi amajana 650 mu kwezi yes bitya Jewina umeze neza ndi jedewo kumwumba iburenza ariko ubundi bujumbura ndakwemera sana Bface ndamukunda Bface nizera ko wamwumvise kabisa umuti yarawukoze hama aravuga ati kora umuti